Begin maar te scheuren. Allee, kom eens kijken. Zo, pap, Chelsea verwend vandaag. Ja, die höbbe v'r. Mit z'n haar. Weer ein trommel. Oh, kiek ins dao. Oh. Kiek ins dao, wie is dat? Och, ze höbbe ze gevoeld. Oh, zeg. Kiek ins hie. Dao, pak die maar weg dan, pap. Kiek ins. Ah, vies. Oei, oei, dat is de band. En poes. Maar ich höb die gezeen, doe. Nae, jóng. Oh. Kiek, dat doet er ouch op. Wat? Kiek, die bewege, hè. Oh, jóng. Die löppe alles, hè. Slecht, slecht. Hier, kusjes geven. Pak ze maar eens oet. Ja, mooi, hè, meid? Gaon ze ins d'roet haole, hè, meisje? Mooi boekske. Lekker stof. Ja. Dat zelfs nog eens lezen.